وما قدروا الله حق قدره، وما قدروا الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته يوم القيامة، والسماوات مطويات بيمينه، سبحانه وتعالى عما يشركون. المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الحمد لله. الحمد لله أولا وآخرا. Tou eloz a Allah, tou remersiman a Allah an premie e an dernie, ki nou'nn ariv a lafin de nou program konsernan konn lagrander d'Allah. E pou kelke minit ki avek nou, apre avar konn, aprann konsernan bann diferan fason ki le krwayan, li konn so Rab, li konn grander de so Rab, nou'nn aprann atraver so bann nom, kouma Allah Rabbul Alamin, li manifeste so grander dan form so sipervizion, so konesans, so rahmat, so lafors, so pwisans. E osi, nou'nn aprann atraver so bann gran kreatir, atraver le zour di Qiyama, Jannat e Jahannam, e osi atraver bann fraz ki toulezour, dan nou lavi toulezour, nou dir sa, Allahu Akbar, Rabbul Alamin, Maliki Yawmiddin. Tou sala pe indik nou lagrander d'Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mintnan, kom enn konklizion, ki so inplikasion sa? Kan nou pe konn Allah so grander, pena nanye ki pli gran ki Allah. Nou pa kapav mem imazinn grander Allah. Nou dir so bann kreatir ki ena mem, kouma lesiel, soley, lalinn, sa dimansion, vedir imans, kouma zot imans. E nou, insan, pa reprezant nanye, nou. Nou pa reprezant nanye konpare a lezot bann kreatir d'Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alor, ki so inplikasion sa? Kan nou pe dir Allah le grand, le plus grand, pena nanye ki pli gran ki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Koran, Allah Subhanahu wa Ta'ala, li finn demann nou pou ki nou donn li so grander. Kan li dir, "وما قدروا الله حق قدره." Li dir ki bannla pa finn estim Allah kom dwatet. Bannla pa finn estim Allah kom dwatet, حق قدره والأرض جميعا. E ki an verite, later o konple, قبضته يوم القيامة. Later o konple pou donn Allah Ta'ala so pwagne le zour di Qiyama, والسماوات مطويات بيمينه. E li dir ki bann lesiel, bann lesiel, to aprann dir, enn lesiel la mem la, ki grander ki li ete. E pou al lor deziem lesiel. Pran premie lesiel, sama ad-dunya, pou al lor deziem lesiel, li pran enn distans de 500 bann ane. Deziem pou al trwaziem, parey, li al set lesiel koumsa. E tou sa bann lesiel la, Allah Rabbul Alamin pou pliy sa dan so lame drwat. سبحانه وتعالى عما يشركون. Glwar Allah. Allah li parfe, li san defo e li odesi de seki bannla asosie avek li. E koumsa mem, Allah Subhanahu wa Ta'ala, li dir, "تلك الدار الآخرة." Sa lakaz axirat la, nou jannat, nou pa pou gagn li, "نجعلها للذين", nou pou donn li a bann, "لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا." Nou pou rezerv li a bann ki pa pe rod grander lor dunya, "ولا فسادا", non pli koripsion. "والعاقبة للمتقين." E enn bon fin, se bann muttaqi ki pou gagn sa. Alor, koumsa mem, enn dernie parol ki, e sa li bien inportan. Sa parol la, li bien inportan pou nou pans lor la avan ki nou pe desid pou dezobeir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilal ibn Sa'd, ki finn mor dan lane 120 Hijri, parmi nou bann salaf salih, nou bann pie predeseser, nou bann model, li dir, "لا تنظر إلى صغر خطيئتي." Li dir, napa get ki to pese li tipti. Napa get ki nou mankman li tipti, enn ti pese ki mo finn fer. "ولكن انظر", me gete, "إلى عظمة من عصيت." Get grander de seli ki to finn dezobeir li. Pa get pese la li tipti, non. Me get kisannla grander de selwi ki to finn dezobeir li. Subhanallah, bann frer. Get dan nou travay mem. Nou kone, nou ena enn sef. E sef la, lao li, ena enn lot. Answit, nou gagn manager. Enn ti, kouma dir, frotman ki mo finn gagne avek enn siperyer pou mwa. Konpare avek enn frotman, enn erer ki mo finn kapav fer mo manager, pa parey li. Li pa parey. Koumsa mem dan lekol, enn zelev, li mal azir anver so profeser. Answit, enn zelev, li mal azir avek enn direkter. Answit, enn zelev, li mal azir avek manager lekol la. Pa parey la. Touletrwa pa bon mem la. Me so konsekans li pli grav. Akoz sa mem ki li pe dir la, pa get tipti pese ki to finn fer, non. Me get grander de selwi ki to finn dezobeir li. Alor, sa se parmi bann inplikasion. E pli gran inplikasion, kan nou finn konn, e anverite, bann oulama so dir, kan nou pe koz konsernan grander Allah, nou pe koz konsernan Allah Taala so rububiyya. Sa mem ki nou dir, la seigneurie d'Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir Allah Taala, le propriétaire, le créateur, le chef, e le nourrisseur, tousala vedir rububiyya Allah subhanahu wa ta'ala. E sa, se enn parti de nou tawhid, sa. E kan nou finn konpran tousala la, Allah, le créateur, le maître, le nourrisseur, le propriétaire, sa grander ki Allah Taala li ena la e so bann gran kreatir, sa pe montre nou ki Allah subhanahu wa ta'ala, pli gran inplikasion, se ki Allah Taala li tousel ki merit nou ladorasion. Allah Rabbul Alamin tousel ki merit nou ladorasion. Alor ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou, sirtou bann zenn ki finn res avek nou depi yer, ki nou konpran, vedir mesaz ki nou finn rod fer pase avek zot. Azordi, nou trouv ki enn de bann mankman ki ena dan nou bann zenn, oubien bann mizilman mem an zeneral, se ki ena enn mank de koneksion ant nou avek konesans konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pa konn Allah kisannla. Wi, nou konn Allah, li ena tel kapasite, li napa dormi, e tel, tel kiksoz sa. Me konn Allah dan so bann sifat, so grander, so bann nom, so bann atribi, tousala, li inportan kan nou aprann konsernan sa, nou pou trouve nou relasion avek Allah, li pou lot. Kan nou pou lir bann ayat Koran mem, bann soura ki nou deza kone, oubien bann ayat Koran kot pe koz konsernan Allah Taala so kapasite, alor sa li pou ogmant nou iman e nou pou gagn enn meyer konpreansion de sa bann soura la, de sa bann ayat la, e sa li pou ena bann lefe direk dan nou lavi de toulezour, dan nou lefe lor nou iman, ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfiq pou met an pratik seki nou finn tande, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer sa bann moman ki nou finn pas dan masjid la, vedir li pez lour dan balans de nou bonn aksion, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li rekonpans sak enn frer ki finn donn so letan, ki finn sakrifie limem, e nou dan konze, alhamdulillah, bann zenn finn reponn lapel, e mem bann paran finn donn zot soutien, finn vini, finn aport zot zanfan, e finn mem asiste plizier bann program, ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans zot osi, e rekonpans sak enn frer ki finn ede pou amenn sa program la ziska azordi, e ki Allah Rabbul Alamin li ed nou, nou osi ankor, vedir dan lavenir, nou kapav organiz ankor bann program parey, afin ki nou rasanble nou bann zenn lor parol d'Allah subhanahu wa ta'ala, lor so din, ki pli inportan pou ki nou anrisi noumem avek lakonesans d'Allah subhanahu wa ta'ala e so din an zeneral. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.